Ne bu be? Gece bir ışık mı salladın? Esneyip duruyorsun. Seni salladım. Haberin yok. Neyden haberim yok? Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Seni nasıl rezil ediyorum şimdi bak. Çek bunu çek. Çekiyorum zaten, kayıttayım. O ne be? Ya. Ya. Hayatım o kükremişim resmen. Seni bir gün rezil edeceğim dedim. Al şimdi bugün o gün. Gerçekten yani bu sesle büyük rezil olurum ama. Gece 4'e kadar uyuyamadım be adam. Gözlerine bakayım. Kıpkırmızı olmuş. Evet.